Le tuizan ah Bible thusawngnak le sannak kan nei ding ih, mi tampi hrangih ṭhathnemnak suah theinak ding beiseinak thawn a si. A hleice in Genesis bung 1, bung 2, bung 3, bung 4 sungih thusawngnak tete a zate cun piahtana hmuahhmuah kan sut aw cawk lo ding nain a tlangpi thu in hrekkhat ih helhkammi thute sawngnak kan nei ding ih ka innsang nun in sut ding a si. Hello. Tuizan caan ah Khrih hmin in cibai kan lo buk a si. Thusuhnak kan rak thok mai ding. Pakhatnak thusuhnak. Genesis bung 1 ih sersiam thu le bung 2 hi a dangdang a si maw? Cun ngantu dangdang a si maw? Ziangah a bang aw lo? Lungawi. Genesis bung 1 ah cang 26, 28nak a hleice in minung sersiam thu kan hmu hinah mipa le nunau a sersiam tiin a ngan zo si. Cule bung 2 cang 7nak ah kan run zoh sal a si len Pathian milai cu leitip in a tuah hnar ah nunnak thaw pek ti a ngan leh si. Cun cang 18nak lamah mipa amah lawng ih um a ṭha lo a run ti leh si. Ziangtin saw bung 1 cang 26nak lamah le 27, 28nak lamah mipa le nunau a tuah ti zo. Bung 2 a rung thlen len, mipa amah lawng um a ṭha lo, curuangah amah bawmtu ka tuahsak ding a run ti lala tikah ziangtivek thu saw bung 1 le bung 2 hi a ngantu dangdang maw si, culole sersiam thu, minung sersiamnak thu dangdang maw a sim ti hi hrekkhat in an thusuh ṭheunak a si. A tawi zawngin kan sim tum ding. Himi hi thukal aw a si lo, thuthlur aw sawn a si. A umzia cu bung 1nak in a tlangpi minung sersiamnak kha a rel ih, bung 2nak in a cipciar ih Pathian in a run sersiam dan kha a run simfeng salmi a si. Curuangah hi thu hi a ngantu pakhat Moses lawng a si. Cun a nganmi thu khal kha minung sersiamnak thu a kal awmi um lo ih, ka ti zo vekin bung 1nak cun a bung 1 si hmaisa sawn khal sehla, minung a run sersiam dan a tlangpi in mipa le nunau sersiam dan pawl, amah hmuihmel keng ih sersiam kan sinak thu pawl kha a run sim lai ah, bung 2nak cun cui milai a run sersiam a dotdot tein, a tisik in kawl dan tein a cipciar in a run simfiang sal tinak a si. Pahnihnak ah Genesis bung 1 cang 3 ih tleu hi Jesuh a si maw? Himi hi minung tampi in ka run siar ding ih, cun Pathian in tleu um seh a ti ih tleu a rak um timi hi minung tampi in hitawk ih tleu a timi hi Jesuh a si tiah John bung 8 cang 12nak lamah keimah cu leitlun tleu ka si a ti le John bung 1 cang 4nak lamah amah cun nunnak tleu a um ti ih Jesuh Khrih thuhla a simmi thawn lakawp in tleu um seh a timi hi Jesuh a si tiah a titu an um. Asinain hitawk zawn ah, Genesis bung 1 cang 3nak ih tleu a timi le Jesuh Khrih hi cu a sawh thei lo ding. Ziangruangah ti len Genesis bung 1 cang 13nak ih tleu timi cu sersiammi a si, um seh ti ruang ih ummi a si. Cu ṭong dang seh le sersiammi a si. Jesuh cu sersiammi a si lo. Tleu um seh titu sawn kha amah a si ti kha John bung 1 cang 1, cang 2, cang 3 ah sersiammi hmuahhmuah amah ih sem lomi a um lo a run ti ruangah, asile hitawk ih tleu a timi ziang tleu si ding? Hi tabau ah kan ti kei Kawl ṭong te tleu pangai, boruak tleu hi a rel duhmi a si. Curuangah Jesuh a si thei lo, Jesuh a si kan ti ahcun belhcian a dawl lo, ziangahtile sersiammi ah a cang ding. Um seh ti ruang ih ra um cop men a si ding. Lei le van hman cang 1nak ah a sersiam hmaisa ih, cuih hnuah tleu um seh ti ahcun Jesuh hi lei le van sersiam hnu cop ih rung um cop vek men ah a can ding ruangah hi Pathian thuchui dan hi a dik lomi a si ti kha fiangte le ralṭha zetin kan sim ngamnak si. Pathumnak ah Eden thingkung hi leilung ihsi keuh a si maw? Himi khal hi minung tampi in keimah ih thuzirh lai khalah, pitar pakhat in in rak el dah. Eden ih a sia le ṭha theihnak a hleice in hmuan laitak ih ummi sia le ṭha theihnak thingkung le nunnak thingkung hi a ngaingai thingkung ummi a si lo. A ṭo lo, leilung ihsin a keuhmi an si lo. A um ih um men an si. Cuih sia le ṭha theihnak thingkung cu Satan a si. Nunnak thingkung cu Jesuh a si. Hihi thingkung um ngaingai vekin ziangah so na zirh tiah pitar pakhat in i rak el dah. Asinain Baibal ah ziangtin a ngan, Genesis bung 2 cang 3 cun, cuih leilung ihsin mit la zet thingkung tinkim le rawl hrangih a ṭhami thingkung tinkim Jehovah Pathian a khoter. Hmuan laifang ah nunnak thingkung le sia le ṭha theihnak thingkung khal an um. Hitawk ah kan hmuhmi cu hi thingkung hi thingkung ngaingai a si, nunnak thingkung khal, sia le ṭha theihnak thingkung khal, thingkung taktak ummi a si. Cumi si lo sehla an lo ih an ei a ti a, bung 3nak lamah nunau nu cun a kut vun suah in a lo ih a ei, a pasal a pe a ti ahcun thingkung ngaingai lo lawh a theih lo, thingkung ngaingai um lomi kha a rah ei khal a theih lo. Kha kha thingkung um ngaingai lo a si ahcun Satan ti ih an ti lawk mai a si ahcun Eden dum ah Satan kha lenglam ih rung lut loin Eden dum laifang ah a rak um cia cang ding tinak a si. Sinain Bible kan zoh si le lenglam ihsi rung lut cop ih rung thlem a si ti kha a fiang. Curuangah hi thingkung hi thingkung um ngaingai si, ei theih khal a si, a ei khal an ei ih cumi cu Pathian ih rak khammi a si. Sual ih an tluk hnuah tla cun nunnak thingrah kha ei siang nawn loin lengah a dawi ti kha, Eden dum lengah a dawi, vancungmi vainam thawn a kilter timi kha kan hmuh kha. Curuangah himi hi direct ih sia le ṭha theihnak thingrah cu Satan a si, nunnak thing cu Jesuh a si, thingkung um ngaingai si lo ti zawng ih zirh awknak hi illustration ih Bible lak dan a si. Bible ih in zirhmi si lo, a rauram zawng thlir ih Bible lak tum dan a si ruangah khai Bible hrilhfiah dan kha a dik lo a si. Thingkung um taktak a si. A um taktakmi a si ruangah an lo in an ei thei. Um taktak lomi an lo in an ei a si ahcun a minung a lotu khal, Evi le Adam khal um ngaingai lo thuanthu menmen vek ah a cang thluh ding ih liberal pawl ih Genesis bung 1 ihsin bung 11 tiang hi a taktak ih thil thleng a si lo. Mythology, khuavang thuanthu vek men khi a si, tiah zum ngaingai lo pawl in an ti. Adam te nupa khal hi minung um ngaingai an si lo an timi thurin vek ah a cang thluh ding. An um ngaingai, Evi le Adam khal. Sia le ṭha theihnak thingkung khal leilung si keu um ngaingai, lawh theih, ei theihmi a si, Pathian ih khammi a si, nunnak thingkung khal ti hi tuizan ah hin simfeng kan duhmi a si. Bung 3 cang 14 ah hin ziangah rul in leilung a ei lo? Hitawk ah Pathian in ramsa hmuahhmuah lakah rul hnenah hi vek na tuah ruangah ramsa hmuahhmuah lakah samsiat tuar bik na si dingin, bawk in na vak dingin na rawl ah leidip na hmang ding, tiah Pathian in a rak ti. Asile tuini ah rul in leidip a ei maw? Ei lo. Mi hrekkhat cun leidip a ei lo nain leidip ih tuahmi ngangdol, butlak ti vek a eimi cu, zinghnam ti vek a eimi cu leidip a ei si mai, tiah an ti. Asinain Pathian thu cu a thlen dik tengteng a ṭul ruangah tuah rul in leidip a ei lo nain Bible ih simmi hi a taktak ih ra kim ding, ra thleng ding a si. Cucu khui ah Jesuh Khrih voihnih ratsalnak kum thawng lalram a din tikah rul in leidip rori a ei ding, zinghnam vate khal a deh nawn lo ding, kum 1000 uknak ah ka tlang thianghlim ah ti na tawknak um nawn lo ding, tiah Isaiah 65 cang 25nak ah khan cinghngia le tuurual khal an um tlang ding, leidip cu rul ih rawl a si thlang ding, tiah a ran timi kha a takin himi hi a kim taktak lai ding a si. Tuah leidip a ei hrih lo nain a taktak in Pathian thu ih kim leh ding tinak a si. Netabiknak le nambat panganak ah Kaina in khuilam nupi a nei? Himi hi minung tampi in an buai. Genesis bung 4 cang 16 ah cun Jehovah hmaika ihsin Kaina cu a feh suak ih Eden nisuahnak saklam Nod ram ah a ceng. Cule Kaina in a nupi a ihpi, fa a vun ih Enok a hring. Hitawk ah minung tampi in an timi cu Bible kan zoh si len Evi le Adam lawng leitlun ah Pathian rak sersiam, sual ah an tlu ih Eden dum in a dawi. Cun ah fa pahnih lawng an nei ih Kaina le Abel, Bible ih hitawk bung 4 tiang ih a lang dan ah famte. Cutikah rai an thawi ih Abel ih thawinak lawng Pathian a co ih Kaina a cohlang lo. Cutikah Kaina a thinheng ih a nau Abel a that. Cuti a si ahcun Evi le Adam le Kaina minung pathum lawng um ding a bang si. Ziangah saw Kaina khan khuilam nupi saw a neih? Nod ram ah a feh ih ti a si. Asinain hitawk ah Nod ram ah nupi a va nei ti a um lo. A nupi neih ciami a hruai tinak a si. Asile ziang kha va sisehla, anmah pathum lawng, Abel le thi zo, Kaina, cun Adam le Evi te pathum lawng leitlun ih um an bang si. Khuitawk ih nupi saw neih ding, curuangah Adam ih cithlah lo leilung tlun ah hin minung dang an rak um a si ko lo ding sawm, tiah minung tampi in hitawk hmun ihsi hin an chui dan le an ruah dan a si. Minung tampi in cumi cu an chui. Tuini ah Bible zum lotu hrekkhat le scientist hrekkhat le liberal hrekkhat in Adam cithlah lo khal leilung tlun ah minung tampi an rak um. Ziangahtile Kaina in nupi a neih thei si, khuitawk ta saw lak ding an ti. Asinain ṭha te kan zoh si len, hitawk ah hin Kaina hin Adam ih cithlah lo leilung tlunah minung dang an um ih cumi cu nupi ah a nei ti hi pom theih ci a si lo. Ziang ruangah ti len kan theih dingmi cu Genesis bung 4 hi Adam in cithlah paziat, fa paziat a nei ti in cuisaktu a si lo. A fate sung ihsin minung pahnih ih Pathian biak dan pomtlak le tlak lomi thu lawng a nganmi a si. Thuṭhimnak ah mi pakhat in fate 10 a nei. A fate 10 lakih pakhat kha ka rualpi ṭha zet a si. Cuih ka rualpa ih thu a duh umzia, rualpi tla par ih a thinlung ṭhatzia pawl ka rel ih ruangah suahpi unau pakua dang kha a nei lo ka tinak a si lo. Amah pakhat ih thu ka vun rel. Cuvekin Genesis bung 4 hi Adam in fa paziat a nei ti in relsaktu a si lo ti kha kan theih hmaisat a ṭul. A fate lak ihsin Pathian biatu, cuih an biaknak ah Pathian ih pomtlak le tlak lo an um thu lawng kha a relmi a si. A ngaingai cun Adam ih cithlah run cuitu sawn cu bung 5 a si. Bung 5 felte in an vun ngan ih cang 4nak ah, Set a neih tikah Adam cu kum 130 a si. Adam ih dam kum kha 930 a si. Cuih hnuah 800 a dam, fanu fapa tampi a nei ti kha Baibal ah kan hmu. Adam khan. Curuangah Adam in fanu fapa tampi a nei. Kaina le Abel lawng a si lamlam lo ti kha kan theih ding ka duh. Cuti a si len, an kum vun ṭuat in tuini ah minung dan in hi san ṭhat lo caan kan thleng thlang. Hi hmanah minung 100, kum 100 a dammi in kum 30 hrawngah nupi nei sehla, tu le fa ziangzat meng ha neih man. Keimah ih theih rori mi pakhat kum 100 hman a dam lo, kum 95 hrawng in a thi. A fapa in capoh thungai in, "Ka pa ih hrin a tu le hmuahhmuah ko khawm aw ding sehla, kan sungkua kan kawh khawm awk taktak cun vok tha a ṭul, rawl kan ei dingah sacuai men in in daih lo," ti fiamthu capoh phah nawn khin a rel ih, ka vun rel duhmi cu kum 100 sung ih minung hman in cithlah tampi mi hrisel cun an nei. Noah san lai ah, hi san lai ah Adam tilik a thlen hlanah minung dam kum hi 900 kua, 1000 zikte lai rak si. Cutikah cun vun ruat hnik uhla, ziangtluk in ha Adam in cithlah hi fa hi rak neih tam man ding. Kum 100 sung hman ih cithlah a neih tam dan ding hi curuah fanu fapa a nei timi kha bung 5 cang 4 ah felten in ngansak ruangah Abel le Kaina lawng hi fa a rak neihmi a si lo. A fate sungin hi tu le tampi hman nei ih Kaina tla cu khuapi din tlakin, khuapi a din ti khal a hnuai lamah kan hmu. Genesis bung 4 cang 16 hnuai lam kan vun siar si len, Kaina in khuapi hi tawk ih khuapi a timi kha Mirang Bible ah cun city a ti. City rori miuh men hman si lo. Cutluk ih din tlak minung an rak um zo. An um ding khal hi a awm reng. Khai san lai san ṭhat dam minung an dam kum a sau ti men si lo, hrisel a rak ṭhatnak lai caan a si. Curuangah Kaina hin midang Adam ih cithlah lo nupi a neimi a si hrimhrim lo. Adam ih fale sung ihsin a rak neihmi a si. A si awkah unau tla an rak nei aw si kei cu si e. Ziangahtile Sinai tlang ih Mosi hnen ih dan a pek hnu lawngah Pathian in sungkhat naivai nei awk a siang lo. Cuih hlanah cun Abraham te nupa tla kha pa pakhat ih hrin nu dangdang an si, unau rori si rak nei aw. Pathian a dawn lo, fa khal an nei thei, thluasuah pe. Sinai tlang an thlen hnu lawngah unau naivai nei awk lo ding kha Mosi hnenah dan fel tak a run pe. Hitawk Adam si kan ṭuat cun Mosi lam cu kum 1000 deuh thaw. Kum 1000 maimai, kum 1000 le ti lai a rung rei zo. Cuih hnu lawngah a si Pathian in unau naivai nei awk a run khap. Curuangah Kaina in Adam ih cithlah lo minung dang an rak um ih a nei a si lo. Adam sungsuak fale sung ih thotho kha nupi a nei. Adam cithlah lo leilung tlun ah an um lo zia cu Korin kuat khat bung 15 cang 45nak ah minung hmaisa bik Adam a ti ruangah Adam hlanah minung dang pakhat hman an um lo ti hi fiang tein kan Bible ah kan hmuhmi a si ti kha tuizan caan ah kan thusuhnak le sanawknak ka run rel duhmi a si. Cun hitawk ah malten run rel bet ka duhmi cu Pathian ih rem a ti si len Cape Theory an ti. Genesis bung 1 cang 1 le cang 2 karlak ah hin kum million tel lai a tlazep ti ih pomtu an um ih, hrekkhat in a tlazep lo, leilung tlun hi cuvek cuzatzat kum a si thei lo. Bible ih si kan ṭuat cun kum 10000 bak, kum 6000 le 10000 bak a tam bik lam in 10000 bak a si thei hrih lo. Million tel hi a cang thei lo si tiah evolution scientist pawl ih pommi million tel lai a rak rei kan leilungpi hi an timi hi a dik thei maw? Cun Genesis bung 1 cang 1 le cang 2 karlak ah hin kum cu zat lawmam, billion tel lai, million tel lai hi a tla zep thei kem, khet theory hi pomtlak ngaingai si maw ti vek tla, Pathian rem ti len kan rak sut aw le kei simfeknak kan rak nei leh ding, in rak cuan leh ding khalin ka run lo sawm lungawi. God bless you all.